tiada sebuah rasa dari keinsafan dosa. Langit pun alami, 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 ilahi, ilahi, ilahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah SWT. Apa khabar Bapak Ibu yang mengikuti program kuliah bersama dengan Pak Haji pada pagi ini ya. Kita lanjutkan lagi pengkajian tentang herba. Sudah kita belajar ada 2 kali kuliah, ini kuliah yang ketiga. Di sini Pak Haji tetap mendoakan dan mari kita sama dulu, kita faham dulu tentang tip Nabawi bahawa apapun situasi yang berlaku di luar sana, ialah kita kena meyakini bahawa setiap penyakit itu ada ubat. Itu harus dipasakkan di dalam keimanan kita. Setiap penyakit ada ubat. Kalaupun kita dengar sejuta manusia mengatakan tidak ada obat, kita tetap kena mengatakan bahawa dia ada obat. Kerana itu adalah ucapan Rasulullah SAW. Rasul kan itu shadiqul wa'dul amin. Benar lagi dibenarkan. Jadi oleh sebab itu maka keimanan ini membuatkan umat Islam itu bangkit. Dia tidak menyerah. Jadi oleh sebab itu maka Islam itu datang untuk memperbaiki pola fikir, pola laku, untuk membentuk satu karakter. Seperti apakah Islam di saat-saat kita ketika ini dikepung dengan berita-berita yang menakutkan. Umat Islam mesti ada jalan keluar. Jalan keluarnya ialah hadis Nabi SAW. Di kulli da'in dawa, setiap penyakit ada ubat. Alhamdulillah. Itu mesti ditanamkan terlebih dahulu. Baik. Jadi oleh sebab itu maka pengobatan ini yang Pak Haji kaji bahawa virus ini yang menyerang ini dia mengambil tempoh masa. Daripada mula-mula serangannya, dia demam. Kemudian dia sakit di bahagian tenggorokan ini. Kemudian baru dia pergi kepada pneumonia, kepada bahagian paru-paru. Pneumonia itu adalah peringkat yang terakhir. Peringkat di mana mukus itu tidak mau lagi, ia pecah. Itu stage yang ketiga. Stage yang pertama dia bermula dulu dengan demam. Ya, kemudian disakit, bahasa di bahagian dada ni seperti ditekan kuat. Itu dia punya peringkat awal. Dan dia ada batuk kering. Itu di antaranya simptom yang awal. Kemudian baru dia pergi kepada yang lain. Apa dia? Dia pergilah kepada dia punya yang lebih serius. Sakit di tenggorokannya. Sakit kerana dia mula menyerang. Dan kemudian baru dia masuk ke paru-paru. Pneumonia yang katakan pernafasan itu sudah tak boleh bernafas dan sebagainya. Dan akhirnya dibawa masuk ke sebuah kamar lalu ditidurkan. Sebab sakitnya yang amat sangat. Pernah Pak Haji diceritakan oleh teman-teman kita yang pernah melalui saat-saat ini. Mereka mengatakan tidak pernah mereka merasakan sakit seperti itu. Solat lagi kan sakit, batuk lagi sakit, nak bergerak sedikit pun sakit kerana kekurangan oksigen dalam tubuh badan kita. Jadi oleh sebab itu maka kita mencari solusi dalam pengobatan herba. Ada solusi dalam pengobatan alopati. Ada solusinya di dalam pengobatan homeopati. Dan ada solusinya dalam herbologi, dalam pahaman herba. Jadi yang Pak Haji nak cerita ini ialah pengalaman dan perkongsian terhadap pengobatan herba. Dengan kita tidak blame kepada mana-mana pihak. Semua orang mempunyai kelebihan. Dan kelebihan itu minallah, daripada Allah. Semua ilmu itu datang daripada Allah. Jadi oleh sebab itu maka, oleh kerana Pak Haji telah melibatkan diri dalam pengobatan herba ini, maka Pak Haji mengambil sedikit ruang kepada bapa, ibu, tuan-puan untuk mari mendengar sedikit perkongsian. Mungkin sedikit perkongsian ini dapat memberikan sedikit kelegaan
atau penyembuhan total daripada masalah virus ini, insya-Allah. Baik. Semalam telah Pak ceritakan 7 herba yang kita gunakan. Herba itu ialah mengkudu, telah diceritakan khasiatnya. Yang kedua ialah tejalawang. Yang ketiga ialah pasak bumi atau tongkat ali. Yang keempat ialah tebu gajah. Yang kelima ialah pokok leban. Satu lagi iaitu pokok lara, yang Pak disebutkan semalam bersifat astringent. Lara sebagainya, pohon yang menjalar. Jadi di dalam ilmu pengobatan herba, kalau kita tengok pohon yang menjalar, misalnya pokok kangkung menjalar, kita tengok kebanyakannya ialah hampir-hampir secara umum, boleh kita katakan herba itu di dalam hutan misalnya dia menjalar, dia bersifat mendinginkan. Mendinginkan. Masya Allah. Jadi banyak herba-herba yang menjalar dalam hutan. Misalnya pokok mempelas, Tetrasira indica. Daun mempelas yang digunakan daunnya untuk membersihkan papan, melincinkan. Kerana daunnya yang kasar itu Tetrasira indica, nama saintifiknya itu. Itu memang mendinginkan. Bukan hanya mendinginkan. Kalau kita potongnya dalam hutan itu, kita boleh minum airnya di dalam batang tersebut. Pokok mentawan, dingin untuk buat mata. Begitu juga dengan pokok rotan. Dia dingin, menjalar. Jadi di dalam ilmu pengobatan herba, sesuatu yang menjalar di hutan itu, biasanya adik-adik herba sudah boleh membaca. Ini adalah herba yang bersifat dingin. Sementara demam panas, virus panas. Ada banyak orang cuba bertanya di sini, kenapa demamnya menjadi semakin parah pada waktu malam? Virus ini dia tidak boleh, dia akan menjadi lebih aktif ketika sejuk. Waktu malam itu sudah matahari sudah turun dan mengambil tempat, maka dia menjadi semakin aktif. Jadi oleh sebab itu kadang-kadang ketika kita berjalan di bawah matahari yang panas, kita jangan cepat untuk mengatakan, membuat komen, tambah panas ya tempat ini. Jangan. Bersyukurlah. Ketika kita sedang menangis, Allah sedang menolong kita. Entah ketika kita sedang ketawa, kapan kita sedang dijahit orang. Jadi oleh sebab itu, sentiasa bersyukur. Ketika kita berada di tempat panas, bersyukur kerana virus tidak boleh berkembang di tempat panas. Alhamdulillah. Jadi mungkin di tempat Pak Haji ini, di Yan, di Kedah. Bapak Ibu, tuan-puan boleh melihat Yan di Kedah ini berada di tepi pantai. Pantai murni namanya. Ini dikenali sebagai green zone ataupun zona hijau. Sebab apa? Di sini panas. Panas. Mungkin ketika kita sedang merenung buah durian kita, kenapa luruh bunganya? Kerana panas sudah masuk 5 bulan. Mungkin ketika kita sedang sedih melihat buah-buah itu gugur, pada ketika kita sedih itu Allah sedang menolong kita daripada satu musibah yang lebih besar. Jadi oleh sebab itu apa yang Pak Ali nak sebutkan, bahawa Nabi SAW menyebut antaranya apa? Nabi sebut bahawa demam itu adalah antara percikan api neraka. Dinginkan dia dengan air, berarti sesuatu yang bersifat dingin. Sesuatu yang bersifat dingin. Apa lagi yang dingin yang boleh kita guna? Bermacam-macam. Tetapi dalam konteks perbincangan kita pada hari ini, kita bincang tentang herba yang bersifat dingin. Itu di antaranya. Jadi itu juga yang telah disebutkan bahawa menjadi satu makanan sunnah Nabi SAW, iaitu buah labu. Buah labu ini yang pernah dilihat di negeri Yaman, besar di tepi jalan itu. Labu itu menjadi makanan kesukaan Rasulullah SAW. Rasulullah akan makan labu itu sungguh-sungguh. Sebab apa? Pertama ya, bukan hanya kepada hadis, tetapi ahli sains kemudiannya membuktikan. Ya, sebenarnya dalam hadis ini kita sudah tak perlu membuktikan.
Kalau bagi Pak Haji, apa yang disampaikan oleh Rasulullah SAW itu tidak perlu bukti. Cukup beriman saja. Beriman. Apa yang nak kita buktikan? Rasulullah SAW itu sudah disebut bahawa maksum tak melakukan kesalahan dan tidaklah Rasulullah sebut itu melainkan wahyu. Jadi mungkin kalau kita buktikan, kita tak menemui jalan yang benar, mungkin akan ada fitnah. Tetapi bagi Pak Haji, Rasulullah SAW itu suka kepada buah labu itu ada banyak sebab. Kalau kita nak cari sebab. Tapi kalau tak jumpa sebab pun, kita kena yakin bahawa itu makanan yang baik. Itu adalah makanan yang baik. Beriman kepada Rasul. Ya, bagaimana kita ma'rifatul Rasul. Ma'rifah Rasul ini bahawa pada perkataan Rasul itu ada khair, ma'ruf dan hak. Ada satu yang baik, satu yang ma'ruf, satu yang benar. Rasul itu shadiqul wa'dul amin, benar lagi dibenarkan. Kita tidak boleh untuk mempertikaikan ucapan Rasul. Kalau kita mempertikaikan ucapan Rasul, berartinya kita tidak beriman. Berartinya kita batal amal ibadah kita batal. Jadi oleh sebab itu, kalau kita baca dalam kitab-kitab, salah satunya mustikah hadis. Kalaupun amalan sunat yang Rasulullah SAW menyuruh kita untuk melakukan, bila kita sunat memotong kuku ini, kita tak boleh engkar. Aku tidak mau potong walaupun sunat. Tak boleh begitu. Itu engkar. Boleh menyebabkan riddah, terkeluar daripada Islam. Jadi oleh sebab itu antaranya. Bila Rasulullah SAW ambil labu ini, maka labu itu menenangkan fikiran. Sebab apa? Dia ada omega. Omega 3, omega 6, omega 9. Omega ini salah satu daripada bahan untuk menenangkan fikiran. Release, relax dan memberikan ketenangan. Kemudian yang kedua, labu ini mempunyai vitamin C yang tinggi. Vitamin C terkenal sebagai vitamin anti-stres. Jadi makanan yang diambil itu yang ketiga, Masya Allah, hebat. Labu ini dia menghilangkan mukosa dalam badan kita. Cuba kita lihat. Kalau mukosa banyak di bahagian paru-paru kita, maka kita jadi asma. Asma itu pengobatannya apa? Kalau ambil buah labu, ya, ada buah labu kuning tu, ada tangkainya yang kecil di atas tu. Selalunya orang potong tinggal tangkai kecil tu. Ambil tangkai yang kecil itu diasah dalam air minum untuk orang asma. Hilang mukosanya. Bila mukosa ini banyak di dalam tubuh badan kita, oksigen kurang. Bila oksigen kurang, maka daya ingat kita lemah. Jadi oleh sebab itu, orang yang nak hafal Quran, orang yang nak hafal hadis, orang yang nak banyak untuk mengingatkan, dia tak bagus di dalam tubuh badan. Bagaimana caranya? Labu kuning, labu siam, labu Jepang, labu apa juga yang bersifat menjalar itu adalah sesuatu yang sangat baik. Masya Allah. Jadi oleh sebab itu, maka salah satu pengobatannya ialah menggunakan pohon yang menjalar, dan salah satu herbanya ialah iaitu pokok lara yang telah kita ceritakan. Dan hari ini satu lagi iaitu pokok mata pelanduk, Ardisia crispa nama saintifiknya. Mata pelanduk ini, Masya Allah, anti panas betul-betul, anti radang, anti inflam. Kalau sendi kita sakit, banyak orang gunakan mata pelanduk saja. Apa pembuktiannya? Lihat ya, paling mudah. Contohnya ada satu duduk busra itu mudah saja cara membuatnya, iaitu mata pelanduk itu dibuat dia seperti bubuk serbuk mesin halus. Bila kita mesin itu halus, kita buat untuk rawatan orang buasir yang telah keluar. Ambil serbuknya itu, campur dengan air, maka di samping yang keluar itu dia mengecut. Sebab apa dia jadi kecil? Itulah yang Pak disebutkan bahawa dia bersifat dingin, anti radang. Bengkak itu radang, merah itu radang, sakit itu radang. Bahasa dia panggil inflamasi, peradangan. Macam mana kita nak hilangkan peradangan? Gunakan herba dingin. Apa dia herba dinginnya? Salah satunya ialah mata pelanduk.
Dalam tubuh badan kita juga mengalami peradangan. Sebab tu orang yang kena virus, dia sampai ke paru-paru muntah, ataupun dia muntah, dia batuk, dia keluar darah. Sebab apa keluar darah? Sebab panas. Sebab ada luka. Sebab apa luka? Sebab panas. Sebab apa dia panas? Ada peradangan. Jadi sebab itu bila kita ambil mata pelanduk ini, dia menghilang. Di mana mata pelanduk ni ada? Ada dalam kopi. Ada kopi. Nah, di sini harus kita jujur. Jujur, sebab itu kalau siapa yang nak belajar herba dengan Pak Haji, satu pesanan. Datanglah dengan hati yang bersih. Datanglah dengan hati yang putih. Kalau datang membawa hati yang prasangka, nanti kita akan menyangka bahawa ini adalah satu program iklan. Kita akan left group itu beramai-ramai. Sebab datangnya itu dengan hati tak bersih. Bapa, ibu, tuan-tuan sekalian, orang yang mengamat-amati dalam pengobatan herba ini, konsepnya seperti Pak Haji sebut, tidak boleh menahan luka di pergentingan. Tidak boleh kita menangguk di air keruh. Tak boleh mengambil di tengah kesempatan, kesulitan, kepayahan ini kita mencipta suatu gimmick yang menakutkan supaya orang cepat membeli produk-produk kita. Kita tak jujur. Di sini yang mengetahui di hati Pak Haji hanya Allah. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Ketahuilah, sesungguhnya Allah itu Maha mengetahui dan sangat halus dengannya. Allah itu halus. Ya Latif. Selalu kita zikir. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Allah yang maha halus. Halus perhitungannya. Mengetahui. Jadi oleh sebab itu, maka dengan 7 herba yang telah menjadi resepi turun-temurun, generasi by generasi, ini dikemanikan dalam bentuk kapsul, namanya kapsul radik, dan lebih kita masuk di dalam apa yang disebut sebagai functional food. Ini satu istilah lagi Pak Haji nak sebut, functional food. Apa maknanya functional food? Atau kalau dalam bahasa Indonesia, fungsional food. Di mana makanan itu menjadi makanan yang berfungsi untuk penjagaan kesihatan. Misalnya, apa dia? Biarkan makanan menjadi ubatmu, biarkan ubat menjadi makananmu. Itu functional food. Subhanallah, makanan-makanan yang diambil oleh Rasulullah SAW kesemuanya total, complete 100% adalah functional food. Rasulullah ambil semua yang elok-elok. Misalnya apa? Contoh kurma. Di waktu zaman dahulu, orang Arab ini, mereka akan merendam kurma berhari-hari lamanya. Tetapi Rasulullah tidak ambil kurma yang direndam berhari-hari itu. Tetapi Rasulullah mengambil kurma yang direndam hanya 1 malam saja. Sebab apa? Sebab Rasulullah tak mahu terjadinya fermentasi. Begitu Rasulullah menjaga. Dan Rasulullah menggunakan cuka. Cuka itu apa? Bila sudah diperam 40 hari, maka air buah-buahan tadi telah bertukar menjadi cuka. Maka cuka itu menjadi sunnah Nabi SAW. Sebaik-baik makanan adalah cuka, kata Rasulullah SAW. Rasulullah suka menggunakan cuka sebab Masya Allah. Maka ternyata cuka ini dapat menstabilkan yang panas. Kalau yang panas, bagaimana cara untuk mengeluarkan kepanasan dalam tubuh badan kita? Cuka. Tapi bukan cuka yang di rumah kita itu, ya. Itu cuka sintetik, bukan. Cuka alami. Ada cuka daripada nipa, ada cuka daripada apel, ada cuka daripada yang lain. Cuka juga ada salah satu daripada antivirus. Dia ambil dalam bentuk cuka. Cuka ini ditambah lagi, diambilnya oleh Rasulullah SAW ini sebagai salah satu makanan sihat. Masya Allah. Cuka mengenyangkan.
Jadi maka di sinilah ada perbincangan. Cuka itu sifatnya apa? Panas ataupun dingin. Jadi dekat sini persoalan panas atau dingin itu kita diskusi yang kedua. Tetapi secara umumnya sesuatu yang diambil oleh Rasulullah itu adalah baik. Jadi oleh sebab itu maka mari Pak Haji fahamkan antara dua sunnah Nabi SAW, iaitu al-hijamah, bekam, dan juga minum madu. Terdapat pendapat yang kuat mengatakan bekam itu dibekam pada waktu musim panas dan madu itu diminum pada waktu musim dingin. Tetapi menurut Ibn Qayyim al-Jawziyah ketika mengulas ini, katanya yang sesuai dengan pendapat Pak Haji, yang namanya sunnah Nabi SAW itu sesuai untuk semua musim, panas ataupun dingin. Jadi oleh sebab itu maka bagi Pak Haji, kalau sudah cuka itu menjadi minuman Rasulullah, maka dia baik untuk semua musim. Begitu juga dengan madu luwak. Jadi kalau berbetulan dengan musimnya, dia jadi semakin baik. Kalaupun tak berbetulan dengan musimnya, dia jadi baik. Sebab itu maka pada ucapan Nabi itu ada khair ma'rifatu Rasul. Kita yang ma'rifah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang cakap ma'rifatullah, kita kenal Allah, betul. Wajib mengenal Allah. Wajib mengenal sifat-sifat kamalan Allah. Wajib mengenal asma'ul husna, semua sifat. Allah Ar-Razzaq yang memberi rezeki. Kita kena yakin Allah itu mempunyai kudrat. Allah itu berkuasa. Allah itu fa'alun liman yurid. Allah itu melakukan apa yang dia kehendaki. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Bila kita baca ayat surah Yasin ini, bila Allah Taala menghendaki jadi, maka jadilah ia. Itu termasuk juga di dalam cara memahami ilmu pengobatan. Apabila Nabi SAW menyebut hadisnya, tidak ada penyakit menular, tidak ada penyakit yang menjadi epidemik, yang menular kepada yang lain. Jadi di sini kita tidak boleh berhujah dengan hujah yang pendek akal. Nanti ada orang-orang sebut, macam mana sekarang COVID-19 ini kan menular. Hadis Nabi mengatakan tidak ada yang menular. Nabi memberikan kenyataan kepada seorang Rasul. Seorang Rasul nak menunjukkan bahawa penyakit tertular itu bisa habis. Boleh habis pada waktu-waktu sahaja dalam ucapan kun fayakun. Nabi membawa kepada kebesaran Allah. Membawa kita yakin kepada Allah. Membawa kita rasa kuat dengan Allah. Bukan rasa lemah dengan virus. Persoalan hari ini, kita lemah dengan virus. Kita tak kuat dengan Allah. Kita tak berpegang dengan tali Allah. Sebab itu, berapa banyak penyakit-penyakit ini membawa kita semakin hampir kepada ma'rifatullah, ma'rifatul Rasul. Bila kita ma'rifatul Rasul, kita yakin sebenar-benarnya yang Nabi sebut itu benar. Benar, insya-Allah penyakit ini seperti pada bila-bila masa dengan kun fayakun daripada Allah. Jadi oleh sebab itu maka kita cari. Salah satu ikhtiarnya tadi ialah Allah memberikan Rasul itu sebagai petunjuk. Nabi itu mengambil sesuatu yang bersifat alamiah. Mari kita cari petunjuk alamiah ini daripada tumbuh-tumbuhan. Ubat-ubatan kimia itu pun datang kemudian. Pengobatan yang awal dalam hidup manusia ini ialah pengobatan herba. Maka herba-herba dikaji, apakah bahannya, apa kimianya, bahan aktifnya, kemudian bahan aktif itulah yang dibuat dalam bentuk sintetik. Tetapi asalnya daripada herba. Tetapi kita mengambil langsung daripada herba. Sebab apa kita mengambil langsung daripada herba? Dengan hujah yang akan Pak Cik bagikan. Herba itu dia ada energi. Ada energi. Di mana energinya? Energinya ialah kita kena belajar tentang hukum energi.
tenaga itu daripada tenaga surya, cahaya matahari. Cahaya matahari itu memancar satu tenaga, namanya tenaga surya. Maka tenaga itu dipindah daripada tenaga surya ke dalam tumbuh-tumbuhan. Sebab dalam hukum tenaga, dia tidak akan musnah, tapi dia berpindah. Bila sudah jatuh di atas daun, cahaya tersebut atau pohon, maka dia ditukar menjadi tenaga kimia. Tenaga kimia yang ada di dalam tumbuh-tumbuhan. Maka tenaga kimia itu bila diambil tumbuh-tumbuhan itu oleh manusia, manusia akan dapat tenaga. Misalnya apa ya? Kita bagi contoh saja. Kita bagi contoh. Misalnya orang yang ada penyakit kencing manis. Bila ada penyakit kencing manis ini lemah, letih, lesu, longlai, loyo, lemah begitu. Tetapi kalau kita ambil ubat-ubatan kimia sintetik, alhamdulillah gula kita stabil tapi kita lemah. Gula kita stabil tapi begitu. Gula stabil. InsyaAllah. Tetapi kalau ambil herba, gula stabil tetapi energinya masih boleh kekal. Ini beza. Sebab apa? Energi daripada tenaga cahaya matahari turun ke dalam tumbuh-tumbuhan, dipindahkan ke dalam tubuh badan manusia. Tidak ada satu haiwan yang boleh hidup, manusia atau boleh hidup tanpa ada tenaga daripada tumbuh-tumbuhan. Baik, kalau begitu kita tengok seekor kuda. Kuda kita tengok. Kuda boleh berlari kuat disebabkan apa? Makan rumput. Makan rumput. Rumput itu ada tenaga. Tenaga yang dipindahkan daripada tenaga cahaya matahari. Atau dalam bahasa sains kata enzim atau enzim. Baik, maka kuda dapat berlari kuat. Orang bertanya lagi, macam mana pula dengan harimau? Harimau tak makan rumput. Tapi bagaimana dia lebih kuat? Lebih kuat dan sebagainya. Harimau memang betul tak makan rumput. Tetapi harimau makan rusa. Makan kuda. Bila harimau makan kuda, kuda makan rumput, maka berlaku perpindahan tenaga. Sebab itu cuba kita perhatikan. Kalau harimau itu menangkap seekor kuda, bahagian mana yang dia akan makan dulu? Bahagian perut. Sebab apa? Di situ terdapat rumput-rumput. Situ terdapat enzim yang ada di situ. Untuk dia mendapat tenaga semula. Kalau dia tak ambil makanan yang haiwan yang ada di dalam tubuh badannya itu rumput-rumput, tumbuhan, dia juga tak boleh berlari. Baik, sekarang kita adakan perlombaan lari antara kuda dan juga harimau. Yang mana akan menang? Yang mana akan menang? Di antara perlombaan lomba lari harimau dengan kuda. Sudah tentu yang akan menang adalah kuda. Harimau memang cepat, tapi dia akan cepat letih. Kerana apa letih? Kerana dia tak cukup tenaganya. Kuda dapat berlari terus kencang jauh meninggalkan harimau. Kenapa? Kerana dia mengambil herba. Begitulah kepentingan herba di dalam kehidupan kita. Selalunya bila kita cerita pasal herba, maka ada dua saja yang membincang. Buah dan juga sayur-sayuran. Oh bagus ini, kita ambil sayur ini bagus, buah apple hijau bagus, lemon bagus, sayur sawi bagus, bayam merah bagus, semua kita ambil. Dua itu saja yang orang bincang, buah dan juga sayur. Dibuat jusnya, di blendernya, apa-apa juga. Tapi kita lupa ada satu lagi. Selain daripada buah, selain daripada sayur, iaitu tumbuh-tumbuhan ubatan yang ada di dalam hutan-hutan. Kita kan yakin bahawa hutan itu Allah Ta'ala tak ciptakan sia-sia hanya untuk jadi hutan, untuk menjadi gelapkan gunung. Tidak begitu. Hutan itu untuk manusia. Selain daripada ambil kayunya, ambil rotannya, ambil buahnya, tapi satu lagi, untuk kesenangan manusia, di situ ada obat. Ada bahan-bahan aktif. Ada kimia
yang terdapat obat untuk manusia sebagai khalifah di atas muka bumi ini. Tetapi sedikit kajian ini dilakukan. Jadi oleh sebab itu maka generasi dahulu ni mereka menggabungkan mengkudu, terjalawang, pasar bumi, tebu gajah, leban, larak dan juga mata pelandu ini, maka diambil sebagai minuman kesihatan. Direbus sampai mendidih, kemudian ditambah air, diminum lagi, tambah lagi, minum lagi, tambah, minum lagi, tambah air. Itulah mereka ambil. Ya, maka apakah itu suplemen atau itu adalah obat? Apakah itu sebagai food functional food? Atau apa yang kita nak kategorikan? Kita boleh mengkategorikan apa saja. Sebab itu herba itu selalunya orang akan sebut begini. Herba itu apa sebenarnya? Dia obatkah? Complementary kah? Alternatif kah? Dia sebagai food kah? Bagi-bagi. Apa juga kita nak kategorikan kepada herba, sama ada dia sebagai obat, harus ada BPOM-nya, harus ada izin Kementerian Kesihatannya sebab ada pihak yang menguruskan tentang akta obat, atau kita nak masukkan dia sebagai functional food, atau kita nak masukkan dia sebagai suplemen, atau kita nak masukkan dia sebagai alternatif, itu tergantung. Cuma pada pandangan Pak Haji sendiri, kadang-kadang ramai orang yang datang jumpa. Dia kata, Haji, bagus kerana penyakit TB atau TBC. Batuk kering. Ya, batuk kering. Kurus. Sudah ada lagi kena makan 6 bulan. Ubat kimia. Aku rasa letih. Aku rasa lemah. Baik. Sekarang, apakah solusi Pak Haji nak beri pada aku? Untuk aku coba. Aku buktikan. Di sini, Pak Haji sebutkan ini. Dua. Yang pertama, virgin coconut oil. Kedua, albumin. Albumin diambil daripada ikan gabus. Ikan gabus itu memiliki albumin yang sangat-sangat tinggi. Murah. Kalau kita bandingkan di rumah-rumah sakit, di hospital itu albumin ini mahal sekali. Tapi kenapa kita ambil ikan gabus saja? Kukus. Jangan rebus. Kukus. Maka apabila kita kukus itu, maka dia jadi obat. Albumin. Itu yang pertama. Yang kedua, VCO. VCO ini kita kena ambil sebab kandungan lauric acid yang ada dalam VCO itu sama seperti susu ibu. Seperti ada dalam susu ibu. Ya, waktu kita kecil di pangkuan ibu, Allah berikan satu perlindungan. Walaupun berada di pangkuan ibu, air susu ibu sebagai pelindungnya. Sebab itu tak boleh derhaka pada ibu bapa. Tak boleh derhaka. Tak pernah dapat kita membayar berapa harga air susu ibu kepada saya. Tidak boleh bayar. Ada dua hal yang tak boleh dibayar. Sesiapa saja. Sampai kapan-kapan. Sampai bila-bila. Pertama, ialah ketika ibu mahu melahirkan anak. Ketika ibu mahu melahirkan kita, pada ketika tersebut dia bertarung di antara kehidupan dan kematian. Sesaat untuk anak lahir, untuk ibu mengukir sebuah senyuman yang pertama, ibu terpaksa melalui suatu ruang sempit antara hidup dan mati. Maka lahirlah anak itu. Maka sesudah itu Allah ciptakan yang bernama air susu keluar daripada kelenjar mamari ibu untuk diminum. Yang di dalamnya ada lauric acid, asam laurat. Sebagai langkah pencegahan perlindungan kepada kasih sayang ibu pada anak. Dengan susu itulah kita membesar. Orang pintar kita jadi orang yang ada nama di kalangan orang-orang. Tiba-tiba kita lupa ibu.
Bagaimana? Inilah yang Pak Haji sebutkan. Okey, kita kembali semula. Jadi, ada orang yang kena penyakit TB boleh dirawat dengan menggunakan obat-obatan di rumah sakit, di hospital 6 bulan. Maka, tetapi dia kurus. Cuba beri VCO yang mengandungi laurat asid dan juga albumin, ikan gabus. Satu hari diberi ikan 3 kali. Dengan izin Allah, tumbuh segar balik daging-dagingnya yang kurus itu. Hidup semula dia. Dengan alamiah. Apa alamiahnya? Pertama VCO. Apa alamiahnya? Kedua ikan gabus atau ikan haruan. Ajaib. Sangat ajaib pada penciptaan Allah ini. Kita tak boleh menafikan bahawa VCO telah diterima sebagai miracle oil. Kalau dulu kelapa itu terbuang-buang saja. Sekarang tidak ada kelapa yang terbuang. Sebab dijadikan minyak. Minyak itu pula kalau dulu kita masak. Sekarang sudah tak perlu masak. Minyak yang tidak dimasak. Maka dinamakan virgin coconut oil. Jadi kita ambil itu. Bila kita gabungkan di antara albumin dengan VCO, dia jadi tubuh badan kita ini dia cepat recover. Yang sudah daripada virus ini cepat-cepat ambil VCO dan juga albumin. Kalau di HPA ada kapsul haruan, kita ada probumin di Indonesia, kita ada VCO, virgin coconut oil, ada. Ya, ada. Jadi ambil dua ini untuk cover semula di mana sel-sel yang rosak dalam tubuh badan kita ini. Itu yang Pak Haji nak pesankan, bahawa ada kesan. Virus ini walaupun telah pun kita berjaya untuk kita mematikannya, tetapi kesan sampingan itu panjang. Sebagai contoh ya, sebagai contoh. Mungkin ada pengalaman pada bapa ibu, tuan-tuan. Orang yang kena herpes, penyakit kayak. Herpes atau penyakit kayak ni bila dia sembuh, sudah sembuh, tetapi sakitnya itu, panasnya itu, penderitaan itu berterusan. Itu bau kayak. Juga sejenis virus. Dia akan memberikan kesan. Apatah lagi kalau kita gunakan bahan-bahan kimia untuk virus ini, mudah-mudahan sembuh ya, insya-Allah. Tetapi perlu tak saya mengambil herpes? Perlu. Sebab bila sudah sembuh, bagaimana cara kita menjaga supaya boleh beraktivitas. Sebab apa? Kita tidak mahu kemunculan pula virus yang kedua. Kita tidak mahu selepas COVID-19 ini muncul lagi satu yang lain. Virus 20 di tahun 2020. Kita tidak mahu. Jadi oleh sebab itu, maka kita kena ada langkah prevention, pencegahan. Jadi oleh sebab itu, kita ambillah herba. Malas tak makan kapsul tahu. Malas tak rebus-rebus tahu, tidak ada masa. Pahit lagi, susah. Nah, ambil dalam minuman. Di mana minuman ada? Ada dalam kopi. Ini sangat simple, spray saja. Tak perlu rebus-rebus, tak perlu spray saja di muka, menyejukkan muka. Tidak ada rasa. Berbagi, Masya Allah. Banyak sekali. Jadi amalan-amalan yang macam ni, kita perlu kepada disiplin pada diri kita sendiri. Jangan harap orang lain tolong kita. Dalam pengobatan ini, diri kita yang kena menolong diri kita sendiri. Kita kena ingat-ingatkan, aku ini harus jadi sihat. Nah, itu di antaranya. Jadi 7 herba ini dimasukkan ke dalam ini sebagainya. Soalannya dia ada prevention. Apakah dia boleh cure penyakit tersebut? Bapak Ibu, yang boleh cure penyakit adalah Allah. Cuba dulu. Kalau Allah menghendaki, tidak mustahil kopi pun boleh cure. Pasak bumi, tongkat adi boleh cure. Mustahil, embun pagi juga boleh cure. Tetapi ingat, ada suatu hal yang dipesan oleh para ulama kita yang menjadi hijab di antara kita dengan Allah. Salah satunya adalah ilmu. Bagaimana ya? Bagaimana ilmu boleh jadi hijab kita dengan Allah? Sedangkan ilmu itu yang kita kena menuntutnya. Wajib menuntut ilmu itu. Tiba-tiba ilmu jadi hijab. Sebab apa? Sebab kita merasakan kita mengetahui semuanya.
Kita merasa kita sudah mempunyai semua gelar yang diberikan di atas dunia ini. Sehingga kan hari ini dia sepele dan jauh-jauh tidak berguna. Orang ortodok ketinggalan zaman yang tidak mengikuti SOP yang kita adakan. Jangan tambah begitu. Berikan sedikit keluasan pada pemikiran kita. Cuba mendengar kadang-kadang Allah menyampaikan daripada lisan orang yang tidak disangka-sangka. Menyampaikan beberapa teguran, beberapa peringatan. Sebab itu ilmu ini diambil dengan tawaduk. Apa juga ilmu kalau kita tak tawaduk, kita tidak balik kepada Allah, kita menyangka daripada diri kita sendiri, kita sudah tak mau dengar alasan orang lain. Kita sudah ada aku. Aku itu menjadi Tuhan yang kedua selain pada Allah. Aku ada ilmu. Aku berpelajaran tinggi. Aku saintis. Aku doktor. Kamu hanyalah orang kampung saja. Ini menjadi hijab. Buangkan aku itu. Kadang-kadang seorang penyapu sampah di tepi jalan itu boleh memberikan nasihat yang baik untuk kita. Ingat ucapan Saidina Umar, walaupun seorang anak kecil, kalau dia menasihatiku, dia adalah guruku. Saudara Umar, Amirul Mukminin yang kedua selepas Abu Bakar As-Siddiq, sanggup begitu karena tawaduknya. Kalau ada seorang anak kecil pun memberi peringatan kepada aku, dia adalah guruku. Saudara Umar ni kita tahu dengan sikapnya yang kasar dan sebagainya, tetapi Saidina Umar mendengar rahsianya sebab dia tawaduk. Jadi oleh sebab itu, apa kata, jangan kita menjadi ayam putih di dalam majlis. Ingin sentiasa nama kita disebut orang. Sebab kata Buya Hamka, orang yang panjang hidupnya bukanlah orang yang panjang usia ke waktu kehidupan di dunia. Berapa lama boleh hidup? 100 tahun ditambah sedikit, mungkin 10-20 tahun. Kemudian dia tidak ada. Tidak ada orang hidup sampai 200 tahun. Tetapi usia yang panjang itu ialah usia selepas kematian. Selepas kematian namanya disebut-sebut orang. Seperti Rasul kita, walau 1400 tahun sudah berlalu, tetapi namanya disebut-sebut orang di corong-corong masjid. Orang mendengar di corong-corong masjid, entah sampai bila namanya akan disebut sampai hari kiamat. Kita tak tahu panjang usianya. Jadi orang yang hidup panjang usia ini bukan kepada kesombongan. Orang kenang sebagai orang sombong, orang kenang sebagai Fir'aun, orang kenang sebagai Zamrud, itu tidak ada arti. Tapi orang kenang kebaikan dan budi kita. Sebagai seorang anggota polisi, menjadi anggota polisi yang disebut-sebut namanya orang. Seorang doktor yang sentiasa memberi harapan dan mengingatkan, jangan lupa Allah di saat genting berada saat-saat kematian. Seorang perawat yang bekerja ke sana ke sini, yang mungkin yang menjadi orang kecil yang tidak disebut namanya, tetapi ikhlasnya itu jauh lebih besar. Dia tak ingin untuk memanen namanya, untuk diukir sebagai orang hebat di dunia. Biar dia panen, dia mengambil namanya sebagai ikhlas. Itu dia. Oleh sebab itu, maka itu yang bukan perjuangan kita di dalam kita merawat COVID-19 ini bukan untuk cipta nama. Bukan untuk tunjuk siapa yang penemu kepada penawar ini. Bukan. Kalau itulah matlamatnya, itu sudah lari. Itu sudah jadi ria. Itu sudah ada syirik kecil. Itu sudah ada semut hitam yang berjalan di atas batu yang hitam di malam yang gelap gulita. Kita ini berlomba-lomba melakukan kebaikan. Berbahagi-bahagi daripada yang kita miliki. Ada ilmu dibagikan ilmu, ada pendapat diberikan pendapat, ada wang diberikan sumbangan-sumbangan pada mereka yang tidak pulang-pulang. Ada satu orang beritahu kata, doktor suaminya itu tak pulang-pulang.
bagaimana anak ibu itu merinduinya. Ya subhanallah, ini ujian. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji siapakah yang lebih baik amalannya. Jadi itu di antaranya. Baik. Jadi herba-herba ini kita masukkan ke dalam kopi, atau kopi dimasukkan ke dalam herba. Sebenarnya ialah herba itu dimasukkan ke dalam kopi. Sebab apa? Supaya kopi itu menjadi makanan yang jadi obat pada pelbagai penyakit. Itu tidak salah kita masukkan. Alhamdulillah, maka kopi radik berada di seluruh di negara Asia ini. Itu sumbangan yang dapat kita berikan. Kalau tak boleh menjadi laut, kita jadi sungai. Kalau tak upaya jadi sungai, kita jadi parit. Kalau tak upaya menjadi parit, kita jadi tali air yang kecil. Sekalipun kecil, kita tetap berusaha bersama dengan umat ini, insya-Allah. Baik, Bapa dan Ibu sekalian, itu yang saya nak sebutkan bahawa herba ini anti radang, anti inflam, anti peradangan. Bila herba ini mempunyai sifat anti peradangan, maka virus itu mendatangkan sumber api. Maka dalam konsepnya ada 4 unsur: tanah, air, api, angin. Kalau penyakit itu api, maka obatnya ialah air. Obatnya air. Kalau penyakit itu panas, kita kena cari herba yang dingin. Kerana herba-herba yang panas itu akan menyebabkan berlakunya bertambah-tambah panas lagi. Baik, herba yang panas, herba yang dingin itu seperti apa? Bukan air panas, air dingin ya, bukan. Herba dia ada sifat dia. Jadi oleh sebab itu, kita belajar dalam ilmu herba ni belajar pada sifat herba. Jadi kita tengok pohon itu, kita tahu sifatnya. Kita tengok pohon itu, misal kata ya, dipanggil makroskopik. Kita tengok pohon itu ada duri, dingin. Pohon itu lisanul hal, bahasa yang tidak ada suara, tapi kita faham, oh dingin. Kalau kita tengok pohon itu berwarna merah, baik itu untuk darah, blood circulation, atau untuk jantung. Kita tengok apa saja, atau darah rendah ataupun darah tinggi, boleh tengok. Kalau yang berwarna putih, sistem imun, tengok apa yang berwarna putih. Jadi oleh sebab itu adalah ilmu. Itu adalah sebahagian pengetahuan. Melihat alam boleh membaca seperti membaca buku. Mungkin kita tak tahu apakah nama herba tersebut kalau kita beri sesuatu. Tapi kita mengenal sifatnya. Oh, herba ni sifatnya begini. Misal kata ya, misal sebagai contoh. Daun. Semua orang kata daun itu warna hijau. Betul, daun hijau. Bagaimana kalau daun itu berwarna hijau kehitaman? Apa bahasanya? Kalau dalam sudut ilmu pengobatan, dia mengandungi vitamin E. Vitamin E yang tinggi. Jadi itu adalah ilmu. Ilmu yang kita kena boleh lihat. Baik, ada herba-herba yang mempunyai sumber seperti mineral, kalsium. Kalau kita mengkaji, kaji, kita mendapati ada satu herba mempunyai kalsium yang tinggi. Bagus untuk tulang. Betul, bagus untuk tulang. Tetapi cuba kita minum, tidak beri kesan untuk tulang. Sebab apa? Sebab dia tak dapat diserap. Kerana apa? Dalam herba tersebut ada oxalic acid, asam oksalat. Asam oksalat ini menjadi binding kepada kalsium untuk diambil. Jadi oleh sebab itu macam mana? Misalnya, kita beri contoh pohon kari. Ya, pohon kari itu yang dibuat kari ya. Kalau di Aceh, di Malaysia banyak kari-kari ni masuk pohon kari itu kan hitam daunnya itu. Mengandungi kalsium yang paling tinggi banding dengan pegaga. Tetapi kenapa kita tak boleh ambil dia untuk kalsium? Sebab dia ada oxalic acid yang tinggi. Tak boleh diserap. Ketika dia diproses, dia dimasak, kita dah ambil, dia tak boleh diserap. Berbeza dengan pegaga, hanya blender aja kita bagi. Tetapi daun kari, pegaga, kalau di-compare dengan moringa, Masya Allah. Moringa, daun kelor, daun munggai, itu mengandungi kalsium lebih daripada susu.
lebih daripada susu. Kan susu itu sumber kalsium. Moringa itu jauh lebih besar. 17 kali lipat, 17 kali ganda. Sebab tu orang yang masa tulang kerap bunyi-bunyi itu, ambil saja moringa. Ibu yang hamil, ambil moringa. Ibu selepas bersalin, ambil moringa. Ambil moringa untuk apa? Untuk supply mineral. Moringa itu dikenali sebagai raja herba. Raja herba. Orang boleh hidup, tidak ada makanan lain, hanya moringa boleh hidup. Sebab apa? Dia mempunyai komplit nutrisi. Moringa adalah salah satu daripada herba yang diamalkan generasi by generasi oleh penemunya juga adalah seorang daripada Muslim. Jadi oleh sebab itulah kadang-kadang kita tak menghargai. Kadang-kadang kita baca sejarah yang tidak tepat. Misalnya sejarah Newton. Newton ni bagaimana tarikan graviti. Newton misalnya. Newton itu seorang penemu teori graviti. Betul atau tidak? Sedangkan 600 tahun sebelum Newton hadir, sudah wujud Ibn Haytham yang menulis 200 tentang graviti. Al-Masudi telah mengelilingi dunia sebelum daripada itu. Bagaimana? Ini kesemua fakta. Terimalah dengan hati kita yang tenang. Bismillah. Di Kuliah Dain Dakwah setiap mikir obat. Jangan ke mana-mana, ikuti kuliah seterusnya pada esok hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.